guys, kembali lagi bersama Alvino dan kali ini kita akan makan snack Cina ya guys. Kita buka. Terus enak ya, enak banget. Rasanya kayak jelly. Kayak jelly. Udah. Oke, aku coba dulu ya. Bismillah. Lumayan enak guys. Mbak betul. Enak banget. Enak guys. Wow. Ini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Gak enak main. Enak banget. Ya kan? Enak banget guys. Tapi kayak keras gitu. Lumayan enak. Pedas banget. Enak guys. Guys, aku rating makanan ya guys ya. Kata aku ini 7/10. Kalau Dede 5/10. Dia nggak terlalu suka ya. Ini kata aku ini 9/10. Dede 4/10. Ini suka banget guys. Kalau ini kata aku 10/10. 3/10 guys. Oke, sekian dari video ini. Kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys.